Pati jih. Nyan na pahala beuet. Ma keu taeu bak lapé, pati geupeuampôn ni tateupeue. Oh, han. Ha. Ka jak beuet nyan kheun. Nyan pahala beuet meunyo jeuet berarti. Lagèe haba meunoe meunyo jeuet kan? Alhamdulillah. Meunoe si, bang jeuet. Teumanyong, meunyo jeuet, meunyo jeuet. Cuma lewat internet saja kah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sambungan baroe nyan, berkata Aisyah radhiyallahu anhuma, "Hai segala perempuan, jikalau kamu mengetahui semuanya dengan hak segala suami kamu atas sekaliannya, niscaya menjadikan oleh perempuan daripada kamu semuanya menyapu debu yang ada pada dua kaki suaminya itu dengan mukanya." Ya, kah. Jadi, lanjutan daripada baroe nyan mengenai konsekuensi ataupun hukuman kepada ureueng nyang durhaka kepada suami. Nyang pertama, han geubi jok nafakah. Nyang keudua, han geubi gilir. Nyang keulhèe, geuyue biarkan bah meunan di keudeh. Nyan hukuman kepada ureueng nyang durhaka kepada suami. Jadi, si istri nyoe harus betul-betul khadam kepada suami. Khadam bermakna kata memelihara, menjaga. Nyan lom peue nyang ilakèe, peue nyang diinginkan taturuti, nyoe kheun khadam. Jadi, geupeugah dalam saboh hadis riwayat daripada Siti Aisyah. Siti Aisyah nyoe soe? Aneuk Nabi. Nah, geupeugah di Siti Aisyah, "Hai awak inong," ya, kheun keu awak tanyoe mandum ureueng inong. "Apabila neuteupeue di droeneuh pakriban hak droeneuh ateueh suami droeneuh, kiban posisi droeneuh sebagai istri bagi suami droeneuh, maka sungguh jih akan neuhapus muka teuh talagak-lagak, teupayah talhap tapak abèe nyang na bak aki lakoe teuh ngon muka teuh. Nyan ban istimewa lakoe ngon geutanyoe." Nyang peureulèe keuneuk peugah, bandengan istimewa lakoe ngon geutanyoe bagai bandengan tapak lakoe ngon muka geutanyoe. Nyaman. Tapak aki lakoe ngon muka geutanyoe saban derajat. Nyan ban bandengan leubeh derajat ureueng agam ngon geutanyoe. Nyan ban bandengan leubeh hebat ureueng agam lam rumoh tangga ngon geutanyoe. Nyan lakoe sibarangkasoe lakoe, hana meucéh keudeh lakoe nyang taat. Hana meucéh keudeh lakoe sidroe teungku. Ya, ateueh nan si pancuri lagèe nyan cit. Lagèe nyan cit, ateueh nan posisi jih ka itepati dirinya sebagai suami, maka kewajiban tanyoe khadam. Ulèe geutanyoe, muka geutanyoe leubeh hebat daripada, saban tingkat ngon aki suami. Memang kiban memang. Ibi syurga, ibi tapak. Ya. Ya, nyan ban hebat. Cuman meunoe, ka? Na pertanyaan padub-padub boh baroe nyan, nyang barosa lah. Pada lôn na ureueng inbox. Geutanyong meunoe. Seandai jih tanyoe hék teuh. Hék teuh taurus rumoh tangga. Hék teuh tajaga aneuk, hék teuh tarah pingan dan segala macam. Ka? Lakoe teuh meu'ah cakap tapeugah, pakat geutanyoe. Tanyoe han tatem na dosa teuh, dosa. Jawaban jih teutap dosa. Man urusan uroh rumoh tangga, jaga aneuk, rhah pingan, seumeurah, seubeutôi jih nyoe dalam Islam hak suami 100%. Tanyoe hana payah tarhah pingan, tanyoe kon pembantu ureueng inong. Tanyoe hana payah tarhah ija, tanyoe kon pembantu ureueng inong. Oh, tugaih mulai, tanyoe mulai jinoe berarti ureueng agam laju rhah pingan, rhah ija. Memang nyan seubeutôi jih lagèe nyan dalam Islam. Aturan dalam Islam, ureueng inong nyoe hanya kewajiban jih, posisi ureueng istri kewajiban hanya meukhadam suami. Khadam nyoe kon jak rhah pingan, jak rhah ija, jak jak udang. Jaga aneuk, jaga aneuk hak ureueng agam. Bahkan binen sekalipun nyoe payah jipeuleupah di ureueng agam kepada ureueng inong. Bi susu. Ha. Ureueng laén. Ka ureueng laén, maksud istri nyang bi susu aneuk ka, payah geubi péng koh bi susu aneuk tu. Nyan ban hak dalam Islam. Laén daripada uang belanja. Selain daripada uang belanja, ya, hana si. Ya, uang belanja si ka nafakah. Nyoe upah laén di luar daripada itu. Sana ya. Di agak biji. Yang penting hak urus rumoh tangga, lagèe contoh lôn peugah lagèe saat nyoe, seumampu, seumeurah dan segala macam nyan mandum tanggong jaweueb suami. Man jika sidroe suami nyang muphom, iteupeue droe tugaih rhah pingan, droe tugaih seumeurah, tapi mandum-mandum tugaih nyan ka dilakukan oleh istri, beumuphom bacut. Watèe istri hék, bèk peubeungèh-beungèh droe. Sabab meunyo ka peubeungèh-beungèh droe, ka teutap dosa tanyoe peurumoh. Ya, yeh, bunoe khadam. Kan ya? Ya, hana tapeulakèe teutap dosa. Jadi, harus sama-sama muphom ya nyoe. Sampai enteuk tugaih peurumoh sagai meunoe meudeh, bulan meudeh, dumpeue-dumpeue ateueh peurumoh, nyan ka hana ilak. Trok bak jak u blang mita nafkah. Ya, trok bak jak u blang mita nafkah ateueh peurumoh, nyan pane na lagèe nyan, pane na jeuet keu buet. Suami hana muphom. Padahai mandum-mandum tugaih nyan tanyoe tok khadam-khadam sagai padahai. Ya. Berarti lakoe hana adat dia, cuma inong. Sabab kayu teupeu hana mi tanyoe reda teuh. Tanyoe reda teuh. Tanyoe rela dah. Tanyoe tok malam. Betul. Mabit Fitri. Ya. Nyang keu hana reda, tiang hana tara, hana tara. Karu beungèh keu lakoe teuh. Mak desya. Beungèh desya teuh. Beungèh keu suami desya teuh. Meunyo kira-kira hana reda bèk peubuet laju. Peugah. Peugah cit abang nyan hak droeneuh bang. Ya, nyan hak droeneuh. Mé lakoe jih nyoe hana lé, nyan lapan boh. Iyup bak tanyoe. Kan, nyoe jinoe meunoe. Cerita jih. Rhah kah nyan, kadang dia. Rhah kah. Kayu kan nyan kiban. Rhah kah. Hai, hai. Ka beutôi ka. Nyan tugaih jih, tapi ka diyue bak geutanyoe ka. Lagèe haba kerelaan rida sama rida laju. Ya, rida sama rida itu tapeubuet. Tanyoe ka tatem peubuet tugaih gobnyan, gobnyan pih peubuet watèe geupakat ka tanyoe. Ya, harus rida sama rida, paham sama paham. Meunyo hana muphom itu, dah tanyoe nyang desya. Meunyo hana muphom. Tanyoe hana muphom, tanyoe nyang desya. Meunyo beungèh lakoe keu tanyoe, tanyoe nyang desya. Ya, meunyo beungèh tanyoe keu lakoe, hana desya lakoe. Maksud tapiléh droe ti inong peue agam nyan punya pilihan raja bak Lauh Mahfuz. Nyan kon pilihan, nyan ka takdir. Ya, kon pilihan nyan. Hana geupiléh watèe takdir. Maka jih tanyoe wajéb tapeucaya keupada qada dan qadar. Nyan keuh rukun iman nyang wajéb na bak geutanyoe. Ya, jadi kan, harus paham sama paham. Meunan cit apabila nyoe kodrat droe gasien lôn meukaya. Nyang kon sikupo geukheun, hana geupandang rot kaya gasien bak sikupo nyoe. Nyang geupandang adalah cuma agama. Malém ngon hana. Ureueng bangsat, meunan cit sesama bangsat. Maka jih lam Al-Quran geupeugah jodoh apa? Cuba geupeugah lam Al-Quran. Jodoh adalah cermin. Kan, kena Al-Quran jodoh cerminanmu nyan. Allah geupeugah jodoh sesuai dengan geutanyoe. Makanya sikupo geupandang inan. Meunyo tanyoe ureueng malém harus tacok seubeutôi jih tapiléh ureueng nyang na ileumèe bacut. Ya, bèk bangai that-that pih. Beutôi, meunyo ureueng agam malém, ureueng inong hana malém. Nyoe cocok lah takheun bacut, tapi seubeutôi jih hana sikupo cit. Hana sikupo cit, tapi cocok karena peue? Ureueng agam pemimpin. Jeuet keu? Berarti han jeuet galak-galak teuh keu teungku. Jeuet, jeuet galak keu teungku, peue han jeuet galak keu teungku. Cuman meunyo ureueng inong malém, ureueng agam hana malém, nyoe nyang ta-eu kureueng paih. Ya, kureueng paih lam rumoh tangga, nyoe han paih. Jadi hana sikupo leubeh gèt bèk seubeutôi jih. Ya, lalu nyang ka leumah ka meuramah ka keuh lah. Ka tiga. Keudua bèk lé, tiga, ya, tiga enggak, hana tiga, tiga sapo sama rata. Ya, meunan jih. Ya, kah. Meunyo ureueng inong meuseut rot kaya, kon meunan geuyue. Meunyo ureueng agam nyan geupiléh peurumoh kaya. Peurumoh nyan watèe masa ngon mak jih, watèe seumeurah ngon meusén cuci. Watèe seumampu hana payah na peubantu jih, meuseut peugah rumoh. Nyan watèe ureueng agam nyoe geumeukawen ngon ureueng inong nyoe, ngon istri nyoe nyang kaya nyoe, wajéb geuseudiakan pembantu keu peurumoh. Wajéb patéh gobnyan. Oh, nyan. Ya, karena peue ureueng inong nyoe hana biasa dengan buet-buet nyang kasar. Hana biasa geurah pingan, hana biasa, hana biasa di gobnyan. Wajéb geuseudiakan, ya. Nah, meunyo geumeukawen ngon ureueng gasien nyang ka biasa lagèe nyan, ka meunurot nyan laju. Ya, jadi nyang peureulèe keuneuk peugah peue, kadar kebutuhan istri harus geupenuhi lé suami. Nyoe, jadi maka jih, pakon teuma ureueng inong harus mengalah sabe? Hai tanggong jaweueb ureueng agam cukup rayeuk. Pakon ureueng inong harus sabe-sabe meunyo geukheun lakoe nyoe harus bunoe, hanjeuet takheun jih tanyoe. Pakon? Karena ureueng agam pemimpin. Ureueng agam tanggong jaweueb ureueng agam ateueh geutanyoe leubeh rayeuk seubeutôi jih. Maka jih tanyoe harus taturuti lagèe nyan. Nya ureueng-ureueng agam lagèe nyoe keuh, ureueng-ureueng agam nyang bertanggung jaweueb nyoe keuh geupeugah Siti Aisyah nyoe pat. Apabila seandai jih tateupeue hak tanyoe sebagai istri nyoe, nyoe sungguh cukup layak. Aki, tapak aki lakoe tapeuduek bak muka tanyoe untuk tasampôh abèe nyang na bak tapak aki. Nyan ban hebat lakoe. Ya, nyoe lakoe lagèe nyoe, lakoe-lakoe nyang bertanggung jawab, nyang muphom. Kah. Dan telah mengeluarkan oleh Hakim bahwa sungguh seorang perempuan berkata ia bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bahwa sungguhnya anak mamaku si Anu namanya itu meminang akan daku. Maka khabarkan olehmu akan daku apa hak suami atas istrinya. Maka jikalau ada suatu yang kuasa aku mengerjakan dia, niscaya hendaklah aku berkahwin akan dia. Ya, jameun bak masa Rasulullah, na sidroe ureueng inong jak meungadu bak Rasulullah. Peue jak meungadu, "Ya Rasulullah, sungguh lôn nyoe lôn neuk meukawen." Ya. Ci neupeugah bak lôn sa, ya Rasulullah, peue teuma hak nyang harus lôn peunuhi pada suami. Seandai jih ék lôn peunuhi akan lôn meukawen. Dan meunyo han ék lôn peunuhi, han lôn tem meukawen ilée, lôn yo lôn. Ya, kheun ka. Maka sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Setengah daripada itu jikalau mengalir dua lubang tujuh hidungnya akan darah atau nanah, maka menjilat itu perempuan akan dia dengan lidahnya, sungguhnya belum lagi mendatangkan akan hak suaminya." Titik. Ka paloe wahai Nabi. Hai, beutateupeue boh, hak sidroe suami, sidroe istri kepada suami, beutateupeue bahwa seandai jih, jikalau andai kata iteubiet i lanoh, darah ngon lanoh rot idong, rot punyueng, darah ngon lanoh. Jipiep di peurumoh. Jilat, jipiep. Jilih. Ha? Jilih di peurumoh. Nyan gohlom seb hak ipeunuhi hak lakoe. Dub jilih lanoh nyang na bak tuboh lakoe dih gohlom seb ipeunuhi hak lakoe. Man keuban tingkat jih man. Dub ka lagée anda peugah, talih ngon lidah lom. Lanoh nyan. Tapi hana seb lom. Nyan ban wajéb that takhadam. Beuhabéh-habéh khadam. Ha? Man darah nyoe kan najis, lanoh nyoe kan najis, jeuet talih man. Jeuet lih nyang bék uet sagai. Nyang bék uet. Lih mantong, lih ludah. Bék uet, nyang uet ka hareuem. Ya, nyang peureulée keuneuk peugah peue? Tingkat geulih darah, geulih lanoh lam tuboh, bak tuboh lakoe, ya, teubiet lam di lubang-lubang nyoe, hana lom abéh cara gobnyan khadam keupada lakoe. Nyan ban hebat lakoe nyoe. Dan jikalau patut bagi seorang manusia bahwa sujud, dan bagi seorang manusia, niscaya aku suruh akan perempuan bahwa sujud dia bagi suaminya. Geukheun lom geutamah lom lé Nabi. Nyan jilih bunoe han meumada. Seandai jih Allah Taala geuizinkan manusia sujud kepada manusia, nyoe bahwa sungguh han lôn, akan lôn yue sidroe peurumoh untuk sujud kepada lakoe. Untuk seumbah kepada lakoe meunan tapeugah. Lah pih Allah han geubi lagée nyan. Nyang peureulée taneuk peugah peue nyan ban hebat pangkat lakoe daripada geutanyoe. Seandai jih Allah geubi sujud kepada manusia, ka geuyue sujud Nabi Muhammad. Nyoe karena hana hanjeuet sujud, nyoe ka tasujud kepada selain Allah, ka kira syirik, maka jih han geubi sujud. Ya, seandai jih geubi ka lagée nyan geuyue Nabi. Ka. Apabila masuk ia atas istrinya. Pajan teuma watée geuyue sujud nyan watée troh iwoe lakoe. Sujud sigoe watée troh iwoe lakoe. Pat tayai woe. Ya. Nyan ban geuyue Nabi seandai jih jeuet, peureulée keuneuk peugah. Nyoe karena kan han jeuet sujud manusia kepada manusia, maka jih nyan hana geuyue. Tingkat ék lih darah mantong, ék lih lanoh mantong, ka beureh han. Tapi bék uet bah. Sudah. Beuh. Nyan ban tingkat khadam lakoe. Angkeuh nyan nyang wajéb bak geutanyoe, keu arah pingan, keu arah ija, kon jaga aneuk. Ha? Nyang keu nyan. Kan éh-éh mantong. Kah. Kok jih, oh, gam cara sigi payah tingkua ni. Payah tingkua ni. Mam tanyoe hana rida, mam tanyoe rida lagée abang bunoe sama-sama huköm lagée bunoe tapeugah ya. Maka berkata oleh perempuan yang betul, "Tiada itu diam Tuhan yang membangkitkan akan dikau dengan sebenar-benarnya." Jadi Nabi, "Tiadalah aku bersuami selama kekalku di dalam dunia ini." Ya, bunoe cerita, riwayat bunoe kan sidroe ureueng inong. Geujak bak Nabi geujak tanyong, "Hai Nabi, peue teuma lé hak sidroe Seandai jih ék lôn peunuhi, akan lôn peunuhi hak nyan dan akan lôn tem beurumah tangga. Seandai jih hak ék lôn peunuhi, han lôn tem beurumah tangga, yo lôn that keu Tuhan, ya Allah, hai Rasulullah." Geuseuôt Rasulullah, dua peue. Nyang peurtama, seandai jih jilih di peurumoh lanoh atau darah nyang na bak babah atau nyang na ilée bak idong atau bak punyueng dan segala macam oleh peurumoh, hana lom abéh tingkat khadam nyan. Nyang peurtama. Nyang kedua, seandai jih jeuet sujud manusia kepada manusia, akan lôn yue sujud peurumoh kepada lakoe, nyan ban tingkat hebat. Uban geudeungoe di ureueng tanyong bunoe, teukeupak keu, "Ya Allah, ya Tuhanku, brat that lagée tanggong jaweueb tanyoe peurumoh. Brat that lagée harôh takhadam lakoe." Geuseuôt di ureueng inong nyan, "Ya Rasulullah, meunyo meunan bah lôn duek tuha sampoe óh maté lôn, han lôn tem meukawen, yo lôn keu Tuhan. Lôn takot hak ék peunuhi." Meunyoe tanyoe kan kawen galak kadang. Nyang ban ye keuh watèe geudeungoe lagèe nyang geupeugah Nabi, han geutém lé meukawen nyang geupeugah ye keuh. Bah geuduek sidroe mantong di donya nyoe. Teuma geubri dara mantong lé Allah Taala. Na bri dara nyan. Ha? Hana desya teuh hana tameukawen. Hana desya teuh kecuali galak di ureueng agam. Galak teuh. Ah, meunyoe galak di ureueng agam hana tameukawen. Meunyoe galak di ureueng agam hana tameukawen, nyan nyang desya teuh. Karena pakon desya, bunoe ka takalon, takeulileng-keulileng agam gob, tameukawen hana tatem, tapi takeulileng tatem. Nyang keuh na rot desya. Tapi meuseusandai jih hana galak sama sekali, jeuet, hana masalah. Karena hukum menikah nyoe, yang pertama wajib, yang kedua sunat, yang keulhèe mubah, ya, yang keupeuet hareuem. Nyan kawen, nyan nikah nyan. Ya, walaupun hukum dasar jih mandum-mandum adalah sunnah. Karena nyoe dari Nabi. Nabi geupeubuet lagèe nyan, geumeukawen, jadi tanyoe sunat tameukawen. Ya, taikot Nabi nyoe sunnah. Nyan hukum dasar. Cuma hukum dasar nyoe bisa berubah jeuet keu hareuem, bisa jeuet berubah jeuet keu mubah, boleh. Jeuet meukawen nyan, jeuet meukawen hana, hana meukawen pih jeuet. Ya. Kiban teuma nyang berubah dari sunnah bunoe jeuet keu hareuem. Apabila sidroe suami, nyang ceukat keu suami, beuh hana si istri, istri. Karena nyang minang nyan suami. Apabila sidroe ureueng agam jak pinang sidroe ureueng inong deungon tujuan ijak peuilanya ureueng inong nyan. Nyoe bah lôn lamar jih, lôn kawen deungon jih. Tapi, beuh. Dalam rumah tangga tujuan jak ilanya, jak balah dendam, kadang pupu dendam keu mak keu ayah ya, jak balah dendam nyan. Nyoe meukawen nyang lagèe nyoe hareuem. Hukum jih hareuem, man nikah sah-sah, seandai jih rukon jih leungkap. Cuma hukum nikah nyan hareuem beutôi nyan. Desya meukawen lagèe nyan. Nyang meukawen nyang brok niet bunoe nyang desya nyan. Bunoe geujak ilanya ai ureueng inong jih bunoe. Ya. Oh, nyan lom dari nyan jeuet keu mubah lagèe haba bunoe. Gobnyan geumeukawen jeuet, han kawen pih jeuet di gobnyan. Ai, oh, maksud contoh nak geuneuk mita, maksud geugalak geutan. Maksud ureueng agam, sidroe ureueng agam tan galak keu ureueng inong. Biasa mantong, hana benci geuh pih. Péng lagèe haba bunoe untuk kawen sép. Ya, tapi galak geutan. Nyoe hukum jih mubah geumeukawen ngon ureueng inong nyan. Geuneuk kawen jeuet, han kawen pih jeuet. Sidroe ureueng agam kon lagèe nyan. Cukup galak geuh keu ureueng inong. Hah? Cukup berhajat ka untuk meukawen. Péng tan. Péng kok jai. Berhajat cukup ka keuneuk meukawen, péng geuh pih na. Nyan karena peue wajéb ateueh ureueng nyan meukawen. Keu ureueng inong galak, péng pih na. Ha, laén bunoe. Inong galak péng hana? Meunyoe keu ureueng inong galak, péng hana, nyoe bèk ilée karat. Keuban cit solusi jih? Puasa. Nyan hana sunat, nyan meunoe hana péng lom sabab. Ya, bèk singoh lheueh tameukawen tapeujra aneuk gob. Tanyoe meukawen mantong tanyoe. Oh, lheueh tameukawen tanyoe jih. Aneh hanjeuet nyan. Ya. Kah, gua lom keudong. Hai Naufal, kayak ish ke dish? Am nan ke deh. Tidur juga, Kak. Ya, nanti mati ya nasi kalau nggak tidur di kamar. Nanti kita Dan sungguhnya telah diceritakan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa sungguhnya ia tatkala datang kemudian keluar ia kepada satu jenazah. Maka melihat ia akan beberapa perempuan mengiringi akan jenazah. Maka bersabda ia bagi sekalian mereka itu, "Adakah kamu," "adakah kamu mengekang serta bersama-sama dengan orang yang mengekang, maka sama kamu sekalian?" Tiada. Maka bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Adakah kamu sembahyang serta orang yang sembahyang akan dia?" Maka sembah kami sekalian, tiada. Maka sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi sekaliannya, "Baliklah oleh kamu sekalian, tiada ziarah dan tiada pahala." Maka sekalian perempuan mereka itu disuruh, sana, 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 tetap di dalam rumah mereka itu, karena mengkhadamkan bagi segala suami mereka itu. Niscaya menyamai akan yang demikian itu daripada mereka itu sekalian taat dan ibadah. Maka segala laki-laki seperti barang yang diceritakan di dalam beberapa khabar. Sungguhnya seorang perempuan titik nan. Ya, ka bunoe hai. Jadi jameun bak marasa Rasulullah, na sidroe ureueng inong, kon sidroe ureueng inong, na padit-padit droe ureueng inong. Jak iringi jeunazah. Maksud tanyoe taintat jeunazah bak kuburan. Tajak bak ureueng meuninggai. Ya, tanyoe jinoe. Ureueng inong jak bak ureueng meuninggai. Jak iringi jeunazah bak kuburan. Jadi geukalon di Nabi. Geukalon ureueng inong nyan. Geutanyong, "Hai, peue jak keunoe?" Awak droe keuh ka iringi jeunazah keunoe. Peue buet keuh keunoe? Hai, lôn jak kalon, lôn jak kalon, lôn jak ziarah kubur Rasulullah. Oh. Hai. Na ka, na nyoe muhrim keuh nyoe? Kon. Hai, maksud nyoe tetangga. Tabeudôh tanyoe tajak, layan, tajak bak ureueng tetangga nyang meuninggai. Meulayat. Kon, meulayat keuh, nah. Bahasa nyoe. Bahasa Indonesia. Jadi, ka tajak ureueng meuninggai. Oh, man, na, oh, keudeh lé. Ya woe Nabi. Mayang jeuet dah. Hana peubuet keunoe. Hai, hana hubungan sapeue pih. Ya woe keudeh lé. Ya woe keudeh u rumoh, ya khadam-khadam lakoe mantong. Meupeulée pahala, leubeh pahala ka teumé deh daripada ini. Jadi ya woe ju keudeh lé. Hana payah jak keunoe. Ya, huköm jak bak ureueng meuninggai. Bagi ureueng inong. Jak ureueng meuninggai, bu jak intat mayat. Jak intat nyan. Jak ureueng meuninggai sama cit, jak tajak ureueng meuninggai laén lom. Leubeh lom parah, miseu lagèe tanyoe, contoh tanyoe. Uroe jangan dek. Tabeudôh tajak tanyoe, ka hana lé manyèt di sinan. Hai ka uroe keudua, keulhèe sampai keutujôh. Pane na manyèt teuma lé sinan. Oleh nyan, tajak keunan, ka meujampu hina ureueng agam, ka meujampu hina ureueng inong, macam-macam model. Apabila jeuet keu timbul-timbul fitnah, nyan leubeh gèt bèk jak cit. Wak jiman pakon nyoe ka neujak peujeuet huköm ureueng jak bak ureueng meuninggai. Ha, huköm ureueng jak bak ureueng meuninggai memang fardu kifayah. Fardu kifayah, tapeusaneut ureueng meuninggai. Taseumanoe, tapeugafan, taseumayang dan sebagainya. Nyoe fardu kifayah. Sidroe mantong nyang peubuet, laén hana payah. Ma ureueng inong peue urusan jak jampu-jampu droe keunan. Kon beumakna han jeuet jak nyang peureulèe taneuk peugah. Tajak taduek mantong. Ha? Tajak, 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 tajak. Ka beutôi, ka beutôi. Ka beutôi, ka beutôi. Nyoe jak bak ureueng meuninggai. Tok meuseu tapeugah, jak tari-tari ada ureueng ramé that sabab. Nyoe ka timbul nyang kon-kon, timbul peukheun. Oh, timbul fitnah hantu. Nyoe kon jeuet keu tuhmah, leubeh gèt tapeulara, bèk lagèe nyan. Nyoe kira-kira meunan. Masa na jih lakoe ti diizinkan jak lé keudeh bak apa Syam deh ka meuninggai. Nyan jak jiwoe na buku man bèk lagèe haba bunoe ka. Bèk meujampu-jampu lawak wak gam ngon inong ka lagèe nyan deuek ka hanjeuet lé. Kiban han, kiban han meujampu lawak. Meuteue idikeue teungoh tatagong ulèe bak pisang. Ureueng agam teungoh tatagong kupi. Otomatis toe-toe lah inong gam peugah haba nanti. Nyang keu nyan keu. Sudah ka masak. Nyang keu nyan keu. Peugah haba sigoe, peugah sigoe. Jinoe peugah haba lagèe nyoe, sudah ka masak, anjeut ka peugah haba sudah laén lom. Nyang keu hinan keu peugah. Watèe ikôt ureueng sudah, watèe likôt ureueng ka geuh idéh. Ka meunyoe hana ni brok, meusti hana brok-brok kan jeuet. Jeuet. Hana. Meusti ta-intat manyèt jeuet. Ta-intat manyèt lagèe haba bunoe peugah keu. Seandai jih tanyoe, na hana izin lakoe, ti tabeudôh tawoe mantong takhadam gobnyan leubeh paih daripada ta-intat manyèt nyan. Meunyoe na izin? Meunyoe na izin hana masalah, apalagi ka yue jak, ka jak dek keudeh bak ureueng meuninggai jih lom keu meja. Hana mangat. Kalau pih hana mangat tetangga, meukeudeh peugah. Hana mangat jak lé lom keu meja, ka deuh kat muka. Dah jak dek, tajak lagi tanyoe hana masalah. Nyan cit pahala. Oh, pahala meureumpok. Aneuk buku lagèe nyan. Karena ziarah kubur nyoe sunat, sunat bagi ureueng agam. Bagi ureueng inong, bagi ureueng inong han geubi ziarah kubur kan peue laén. Geutakot peucah hati meunyoe geupeugah lam kitab Sabilai. Putra peucah hati, bagah that, até. Karena ureueng inong nyoe kan serba lembut. Lembut. Ya, serba lembut ureueng inong nyoe. Oh, na cit sidroe ureueng agam nyang lagèe Tarzan. Kan nyan na si. Nyan dalam siribèe na sidroe kan nyan, nyang lagèe nyan. Tapi watèe taeu seukilas ureueng inong nyoe lembut. Jadi takot untuk peucah hati watèe kalau meuninggai, geuteum payah geuklik untuk geubarak, geumoe-moe droe, geuh leubeh gèt bèk jak aju keudeh. Meunyoe ureueng agam biasa jih tegar gobnyan. Hana, hana, hana. Ka meunyoe keuluwarga, ka rhom meunyoe gob. Mana tak akli? Ya, mana tak akli. Ka hana takheun tak ada maksud. Nyang keu, meunyoe ka kira-kira lôn han nyoe, han keudeh lôn biasa tajak ju hana buku. Ka meusti kadang ngon-ngon tu. Nah, ladôm hai. Rot mata, mata tasampo, hana tak ong-ong ina kan ju. Ka na hai, ladôm ureueng jak bak ureueng meuninggai, jeunadah teungoh peulaku di dalam. I luwa geuh nyang geubeukheng-kheng ngon peugah haba. Na tangieng. Cit le ureueng. Oh, geujak bak ureueng meuninggai, peugah haba, ka peugah jak u blang, jak keunoe, jak keudeh. Pokok jih kan teungab. Ka hana geu, na dakwah ka, maksud jih ka hana geumeuseudih geuh nyan, keuluwarga nyan teungoh duka. Setidak jih taiem lah. Nyan keuh taiem. Nyoe macam peugah nyan. Berarti hanjeuet kan? Hanjeuet lagèe nyan. Untuk dah kakak ayu. Ureueng inong ureueng agam hana larangan untuk jak ziarah kubur, pi meunyoe ureueng inong na geularang. Di kasur gule-gule aja, cepat. Meunyoe kira-kira lagèe nyan timbul tuhmah, bèk jak leubeh gèt. Karena sumber fitnah, ya. Ma ureueng agam jinoe leubeh bak ureueng inong. Nyoe cit nyan. Saya di bak kedai kupi hana bulai. Lewat TA peugah ke KB. Beutôi, beutôi. Cuma lumrah jih nyang kuat mupat ureueng inong, nyan lumrah. Kan ya? Nyan lumrah, nyan cit hana cit ha. Ureueng agam kuat mupat nyang ka tintèe bencong. Ya. Ureueng inong bacut, ah. Oh, nyan na sifeuet ureueng inong. Na cit ureueng agam hai kuat teumeugah. Ka geu-eu tèk di juga keu. Nyan berarti ureueng inong. Ka geu-eu peurumoh gob kan mupu peugah. Ya keu. Nyan gaya ureueng agam jinoe, ureueng agam jameun hana. Ureueng agam jameun. Ureueng agam jinoe, ureueng agam jameun. Jameun rok mini. Meunyoe ureueng jameun hana soe lé keutak. Langsung laju deuh laju, peue warna putéh, peue warna itam langsung deuh en han geusok suap. Nyan dah deungoe cerita ureueng dua beda nyoe. Tak udan. Nyoe ureueng jinoe na sik sok ilôn keutat. Sok bajèe keutat, kan nyan? Beutôi cit. Beutôi cit. Nyang namun taneuk peugah putra. Nyoe dah peugah huköm bacut dah, tapi huköm lucu man. Sidroe ureueng keuneuk seumayang. Meunyoe tasok bajèe keutat di luar daripada seumayang. Contoh tasok tajak keudè teuh, tasok bajèe keutat nyan hareuem. Karena peue? Deuh beuntuk tuboh. Walaupun kulét hana deuh, warna kulét hana deuh. Nyang tutup aurat nyoe kan kulét dan beuntuk tuboh. Ya, leukuk tuboh tanyoe bèk deuh, nyang cot-cot, nyang timbô-timbô bèk deuh. Beugadôh nyang deuh nyan. Ôn nyang lom warna bèk deuh, warna itam, warna putéh, warna kunèng bèk deuh cit. Nyang kheun tutup aurat. Sidroe ureueng geusok bajèe keutat. Hana geusok nyang di luwa, geusok dalam rumoh keudroe. Nyan hana hareuem dalam rumoh. Ôn nyang lom sidroe ureueng geuseumayang. Nyoe ureueng inong beuh. Nyoe kheun sidroe ureueng, nyoe ureueng inong. Kebanyakan ureueng agam, karena ureueng inong nyang jih that aurat. Sidroe ureueng geusok bajèe keutat di rumoh droe geuh, geuseumayang. Hana geusoh likôm. Tapi, apa kheun, warna kulét hana deuh. Hai ka teuh, geusok toke. Teubalot lah. Ah, teubalot nyang pernah taneuk peugah. Kalau kan ninja. Wah, warna kulét hana deuh, nyang deuh sik muka, tapak jaroe sakai. Lagèe Superman ya. Ah, kadang jak seumayang, sah seumayang geuh. Walaupun huköm jih meukrôh. Hana payah soh likôm keudéh. Ya, karena dalam seumayang nyang geutôp putra aurat. Kulét tuboh. Ya, seandai jih, man meuseugah seumayang hideh seumeujid lagèe nyan hanjeuet. Ka deuh beungkuk tuboh geuh. Ya, hanjeuet. Berarti ada seumayang. Ya. Huköm seumayang ngon bajèe keutat, tutup tuboh teuh, nyoe dalam rumoh jeuet walaupun huköm jih meukrôh. Nah, huköm jih meukrôh, tapi sah seumayang peureulèe taneuk peugah. Hana payah pakai likôm lagèe nyoe keudéh. Ya. Aman hampah hai tanyoe sang, hana pakai likôm sang, sah keuh. Ya. Mam i luwa seumayang, i luwa rumoh hanjeuet payah tôp jih leukuk tuboh dan warna kulét. Hana gèt bangun. Kah. Kasih eh nong, ha? Biôh that. Kupoh na. Kupoh na. 5 minit tik teungoh peuet. Ya, oh, takheun biôh tik nyoe meunan. 8 minit. Tiga puluh tik. Biôh tik. Diceritakan di dalam beberapa khabar, sungguhnya seorang perempuan datang ia kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bersabda ia baginya, "Apa bicara engkau?" Maka sembah ia, "Ya Rasulullah, bahwa sungguhnya kami hendak membawa datang segala perempuan kepada engkau." Maka bersabda ia, "Karena apa?" Maka sembah perempuan, yaitu adalah sekalian mereka itu, bahwa berkata semuanya, bahwa sungguhnya Allah Ta'ala menjadikan ia akan kita sekalian ini, bahwa tangan, yakni di bawah perintah laki-laki. Ya. Lagi dihisabkan kita sebab hak mereka itu di dalam rumahnya, dan menjadikan ia akan kita sekalian akan tempat keinginan, maka segala mereka itu, dan difardukan atas kita berkhadam bagi mereka itu, dan menjadikan ia bagi mereka itu akan perang sabilillah dan hadir berjamaah, dan Allah Subhanahu wa Ta'ala menuntutkan ia akan mereka itu dengan khatib. Tiada kita, maka apa kita ganti barang yang mengtiadakan Allah Ta'ala akan mereka itu? Nah, maka khabar telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada sebaik-baik ibadah dan berkata ia, "Tiada aku lihat akan seorang perempuan yang telah baik dan manis perkataan pada pekerjaan agama Allah Ta'ala daripada engkau." Kemudian maka bersabda, maka bersabda ia, "Simpankan olehmu daripada belakang engkau daripada segala perempuan yang Islam, bahwa sungguhnya sebaik-baik taat salah seorang daripada kamu baik bagi suaminya itu. Sama ia akan kebajikan itu semuanya." Titik. Nyan, kalon. Hana muphom takheun lagèe nyan, eh? Hana? Hana muphom. Nyang meunoe hai. Sidroe ureueng inong geujak bak Nabi Muhammad. Sidroe ureueng inong geujak bak Nabi Muhammad. Jadi jak meungadu bak Nabi Muhammad. Putra keu meungadu. "Hai Rasulullah, ilôn nyoe utusan daripada ureueng inong nyang laén. Geujak keunoe, geujak peulapor bak droeneuh. Meuhana lôn ba mandum-mandum, jak ureueng inong mandum-mandum keunoe lapor bak droeneuh. Putra jak peulapor, jak meungadu bak droeneuh. Putra lôn meungadu, putra jak meungadu. Hai Rasulullah, inna Allah Subhanahu wa Ta'ala geuyue keupada kamoe untuk khadam lakoe. Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala geuyue keupada kamoe untuk patéh peue mantong peurintah di lakoe. Allah Subhanahu wa Ta'ala han geubri kamoe teubiet daripada rumoh untuk terus berada di dalam rumah dan mengkhadam suaminya. Han jeuet jak sahoe pih. Beuselalu dalam keadaan khadam keu lakoe. Nyan nyang geuyue Allah Ta'ala. Kamoe selalu di bawah tangan lakoe. Kamoe selalu di bawah peurintah lakoe. Nyan nyang geuyue Allah kepada kamoe. Sedangkan Allah Ta'ala geubri hak kepada ureueng agam untuk jak prang fisabilillah, untuk jak bak Jumat. Ureueng inong pakon han geubri jak bak Jumat? Ureueng inong pakon han geubri jak prang sabilillah? Padahai pahala dari prang fisabilillah nyang cukup rayeuk. Seandai jih meuninggai dalam teungoh taprang fisabilillah, langsung tamong syeuruga. Hana geuhisab-hisab lé Allah. Nyang ban hayeue pahala. Tapi awak kamoe inong hana meurumpok pahala nyan, Rasulullah. Hana adé lagèe nyoe sang ka kamoe inong. Nyan geumeungadu Rasulullah. Pane na adé? Awak kamoe jak u meuseujid han jeuet uroe Jumat. Awak kamoe jak prang fisabilillah han jeuet. Bu khadam-khadam lakoe keudroe rumoh, hana mampu meucab pih. Ya ulôh-ulôh that tasot. Jadi nyoe hampah ya Rasulullah, nyoe payah ubah nyoe. Payah ubah peraturan. Payah bi hak kepada kamoe inong untuk jeuet jak prang fisabilillah. Payah bi hak kepada kamoe inong untuk jak uroe Jumat. Putra geusu Rasulullah. Hai ureueng inong, memang beutôi, hak geubri keupada ureueng agam untuk prang fisabilillah dan pahala cukup rayeuk. Dan hak geubri ureueng inong pun untuk khadam pada lakoe. Jadi beuneuteupeu beuh, pahala prang fisabilillah nyoe mandum ka meusapat bak khadam lakoe. Pahala prang fisabilillah, pahala jak u meuseujid, nyan mandum ka meusapat bak khadam lakoe. Droeneuh meunyoe peureulèe keu pahala nyan khadam lakoe mantong di rumoh. Nyan pahala prang fisabilillah na bak droeneuh, pahala jak u meuseujid na bak droeneuh. Teunang mantong. Ya, hana payah hék jak muprang-muprang, hana payah ya lakot meulambong nyawa, hana payah hék-hék jak u meuseujid keudéh ureueng inong. Maka jih keuwajiban jak u meuseujid tok kepada ureueng agam sampai detik nyoe. Hana keuwajibkan kepada ureueng inong. Pakon? Pahala nyan mandum-mandum ka na sabab bak takhadam lakoe teuh. Ka meusapat inan mandum. Nyan keulebihan kepada ureueng inong. Karena ureueng inong nyoe serba leumah. Geupeugah ureueng inong lembut, geupeugah ureueng inong leumah. Jadi hana geuayu nyang brat-brat nyan. Hana geuayu gulam beudé. Ah, hana geuayu nyan. Mana lagèe ureueng-ureueng inong nyang muprang jeuet keu peue kheun inong jan, apa kheun pasukan balèe jameun cerita jih. Na gobnyan kiban teuma nyan. Nyan, oh, mita nyang bak ureueng nyang peubuet nyan. Nyang jeulaih hana geuneuk yu. Man, kadang geulantoe lakoe, tapeubuet jeuet kah? Meunoe, meunyoe prang, ah, tapeugah beuh, meunyoe prang GAM ngon RI jameun nyan hana geukira keupada prang fisabilillah. Karena nyang muprang nyan keu agama. Tanya. Bukan jabatan. Han, peue nyang peugah, nyang peugah. Nyang namun dali jai prang jih nyoe tujuan agama. Nyoe karena awak Indonesia nyan ijak keuneuk bantu agama. Tapi nyoe tujuan ni, sabab meunyoe hana ipeudong lagèe nyoe, kok brat ya brat abri agama. Peugah kon, ya. Agama ya brat abri dumpu. Ya brat abri nyang kiban. Na jeulaih-jeulaih hana. Ya kheun dia brat abri. Ka eu lé, jinoe lé phon nyang ka hana gabuk lé, iyu peubuet azan. Nyan kon. Meunoe. Nyang peuancô ureueng Islam nyoe, droe teuh sendiri ureueng Islam. Kon awak kafé. Nyang peuancô ureueng Islam. Nyang jeuet keu anco ureuëng Islam adalah droe sendiri ureuëng Islam. Contoh sidroe ureuëng Islam, pemimpin tanyoe takheun. Pemimpin tanyoe ureuëng Islam, ikheun nyoe hanjeuet peurayeuk su azan beuh. Nyoe hanjeuet rayeuk-rayeuk su buet di meuseujid beuh dan sebagai jih. Ka. Watée iboh atau nyoe hanjeuet peurayeuk su azan nyoe. Nyang nyan ureuëng Islam bukon nyang peugah nyan. Islam bukon nyan. Kon Islam. Kan. Jeuet kon Islam. Kan. Ilôn Jakarta bak rumoh adék ipar ku kan. Rumoh kan, meuseujid, kadang ni. Kadang ni. Meuseujid taduek di Aceh beutôi karena apa? Kebanyakan ureuëng Aceh nyoe adalah ureuëng Islam. Tapi meunyoe tateubiet u Jakarta, kan lé khusus ureuëng Islam nyan. Kan nyan, nyang lôn peugah, nyang aneh nyan, ikeue rumoh saya hana jiôh ka rumoh.